প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival, শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। Kokti salo hor diborok khamwi thimrajak khoroksa siniya nukya borok patimung Rajakhor Agulini Krishnanagar TRTC gate ni opposite side o. Paithago o borokno Agartala GB sakhamnogo twlangjakha. Patimungno twi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk West Agartala thanani police. Koktwmani bisingtwi West thanani OC Paritosh Das sawi khnarwkha. Laithanai kokti salo kaisa koktwma sokpaimani Rajakhor Agulini Krishnanagar TRTC gate ni opposite side o siniya nukya khoroksa hor khamwi thimrajak hwnwi. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police tei fire service ni adongrok. Paithago fire service ni adongrok phaiwi o thimrajakno twlangjakha Agartala GB sakhamnogo. Phiyaba tangsal phungono o siniya nukya borokni langma chomani koktwma. গতকাল রাতে আমাদের কাছে একটা ইনফরমেশন আসে যে কৃষ্ণনগর টিআরটিসির পাশে বিইউসির কাছে একটা লোক অগ্নিদগ্ধ অবস্থায় মারা গেছে এবং অগ্নিদগ্ধ অবস্থায় পাওয়া গেছে। সঙ্গে সঙ্গে ফায়ার সার্ভিস এবং পুলিশ ঘটনাস্থলে যায়। যাওয়ার পর তাকে জিবিতে শিফট করা হয়, এই জেএমসিএন জিবিপি হসপিটালে শিফট করা হয়। এবং আজকে আমরা ফরেনসিক টিম সহ আমাদের পুলিশ টিম আমরা ঘটনাস্থল ভিজিট করি এবং ওই ঘটনাস্থল থেকে কিছু জিনিস আমরা সিজ করে নিয়ে এসেছি। আমাদের ইনভেস্টিগেশন চলছে এবং এই বিষয়ে একটা ডক্টর কাছ থেকে আমাদের কাছে একটা রিকুইজিশন আসে। এই বিষয়ে আমরা একটা ইউডি কেস নিয়েছি, case number 5/2025, under section 194 BNSS। আমাদের তদন্ত চলছে। পরিচয় পাওয়া গেছে কি কিছু? এখন পর্যন্ত পরিচয় পাওয়া যায়নি। আমরা চেষ্টা করছি তার মোবাইল থেকে ইয়ে করার জন্য। Patimungo kwlaijak manmani mobile phone no seize khlaijakha. Paithak koktwma swijakmani joratwi tabuk phano o siniya nukya borokni sinimung naitugwi tikhlai manyakhu police. Patimungno twiwi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk Agartala West thanani police. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang.